Ureuëng nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah, ma dan yah nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah. Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Takut olehmu, hai bunda dan ayahanda, kalau seandainya kamu mati meninggalkan dunia ini, sedangkan kamu punya anak, mereka tinggal di dunia. Keuadaan aneuëk nyang tanyoe keubah inong dan agam dhaifa. Na aneuëk teulimong boh, man limong boh hana agama. Khafu alaihim. Beubeutôi-beutôi ya meunyoe aneuëk tinggai lam donya hana iéleumé agama bak jih. Pakon? Akan membawa sengsara kepada ma dan yah dalam alam barzakh. Dan lôn keuneuk peugah bak ma-ma awak nyoe bék teungiek-ngiek bak geutangani aneuëk. Teubangai-bangai, teubangai-bangai, empu acap, tai reumpok, coh nilai canggu. Beucarông tanyoe seumiki, meunan si yah aneuëk miet. Beugagah geutanyoe watée aneuëk tanyoe ka item jak beuet. Beuhi tanyoe ma, tanyoe yah. Bak taatô aneuëk di ateueh peurintah Allah. Desya rayeuk meunyoe aneuëk hana iéleumé agama. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah." Hai ma, hai yah, beuyo gata keu aneuëk geupeugah lé Allah. "Wal yakhsyal ladzina law taraku," hendaklah kamu takut. Law taraku. Nyan meunyoe takalon lam Quran, lhée boh, saboh ayat nyan lhée boh kalimat geupeutrang lé Allah. Khasya, khafa, taqa. Man lhée kalimat makna takut, tapi pemakaian jih berbeda. Wal yakhsya, arti yakhsya nyan gundah nyang beusangatan. Liar makna jih. Pat nyang taduek hana aman. Ma ngon yah nyang beutôi, nyang beutôi ma ngon yah lagée nyang geupeurintah lé Allah, meunyoe bak ma dan yah ka lahé peurasaan, gundah pikeran meunyoe aneuëk han item jak beuet. Tapi meunyoe droeneuh mak dan yah, aneuëk droeneuh hana jak beuet, ijak keunoe ijak keudeh hana ipeureumeun teupeu, droeneuh aman, nyan beuneuteupeu, man saboh rumoh droeneuh teungoh dalam bala Allah Taala. Payah taubat. Bék neupeubatat droeneuh, bék neupeumalée droeneuh, hana malée geutanyoe peumalée lé tataubat. Man ék geupeumeu'ah lôn lé Allah Taala, lôn ka lheueh kupeubuet desya ubé raya. Hai, Allah Taala geumeujanji. Peue neumeujanji lé Allah? "Faman taba min ba'di zulmi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Tiada dosa yang tak terampuni bagi orang yang ingin bertobat yang benar dan tidak lagi kembali kepada kesalahan dan dia mau berbuat kebajikan. Allah menjanjikan, "Innallaha laghafurur rahim." Kon manusia peuampon desya gata, lôn geupeugah lé Allah. Cuma tanyoe geupeuampon desya lé Allah Taala kadang-kadang na bertentangan dengan jiwa teuh. Kadang-kadang ka sakét, ka susah macam lah, hai tueng lé syedara, ijek lé tetangga, macam-macam duek. Ah, ka saleh lawét nyoe hai ka jak u seumeujid. Buka ka lumpoe deuh kuburan sang. Ha, nyan na ejekan-ejekan macam-macam tu bék tajak peureumeun nyan. Nyan godaan. Ureuëng nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah, ma dan yah nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah. Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Takut olehmu, hai bunda dan ayahanda, kalau seandainya kamu mati meninggalkan dunia ini, sedangkan kamu punya anak, mereka tinggal di dunia. Keuadaan aneuëk nyang tanyoe keubah inong dan agam dhaifa. Na aneuëk teulimong boh, man limong boh hana agama. Khafu alaihim. Beubeutôi-beutôi ya meunyoe aneuëk tinggai lam donya hana iéleumé agama bak jih. Pakon? Akan membawa sengsara kepada ma dan yah dalam alam barzakh. Takeubah harta keu aneuëk gohlom teuntée jih nyan di ibadat, tapi nyang geuyue keubah iéleumé agama. Harta tamita, iéleumé nyan tamita, mandua-dua tamita. Karena neupeugah lé Allah, "Falyattaqullah." Meunyoe gata beriman, ci peutimang aneuëk keuluwarga gata. Meunyoe gata beriman, beuyo gata keupada aneuëk gata. Nyan lôn buktikan meunyoe gata yo keu lôn, geupeugah lé Allah. Lam ayat laén kan geupeugah lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bebaskan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bék yo-yo teungku tajak jok aneuëk u dayah. Bék yo-yo mak bak tajak beuet, lagée bak tajak beuet itu bak majlis taklim. Han gasien ureuëng jak beuet, hana papa ureuëng jak beuet. Meunan si gata adoe-adoe lôn nyang teungoh jak beuet. Uroe nyoe gata aneuëk yatim adoe meutuwah, tapi 40 thon treuk gata kon lé yatim. Meunyoe gata ureuëng Aceh Timu, soe teungoh gata jeuet keu bupati Aceh Timu peue? Uroe nyoe tanyoe aneuëk yatim. Na nyang jeuet keu DPR 40 thon keue. Na nyang jeuet keu pimpinan pesantren. Na nyang jeuet keu ureuëng kaya. Na nyang jeuet keu saudagar. Hari ini kalian memang tidak ada yang memandang. Banyak manusia menganggap kalian manusia pincang dalam dunia. Karena gata ka jeuet keu aneuëk yatim ataupun aneuëk mutui ataupun gata ureuëng gasien bak uroe nyoe. Hana masalah adoe. Bah beugasien, asai kaya geutanyoe bak Allah, selesai masalah. Adak beurangkaban that jak boh nilai lé ureuëng, tanyoe teutap droe lagée droe teuh. Jih ureuëng tanyoe ureuëng, jih maté tanyoe maté. Hana payah tapike panyang-panyang that. Tanyoe murit nyan prajurit, nyang nan prajurit patong, hanjeuet le that di peundapat. Tanyoe teuntra nyang teungoh taikot latihan, soe peulatih? Gurée. Yang namanya prajurit, 24 jam wajib taat terhadap komandan. Meunyoe hana taat, ipoh. Hanjeuet pakai utak droe bék lé pakai utak ateueh, meubak teuôt hanjeuet peuduek utak. Peue peugah, deungoe. Seulama geutanyoe talatihan, nyan hanjeuet pakai pikeran droe. Pikeran tanyoe sampai pakai plueng hidayah. Pat pakai? Pikeran geutanyoe kinyéh, pikeran geutanyoe manja. Jak keunoe jak latihan, reuncana jeuet keu teuntra, até tamat singoh jeuet keu bencong. Mangkon teungoh-teungoh cot uroe payah tapakai subang. Bék geuthai teungku ka klik. Aku abeuet lé lôn. Timeurumpok mak, tikeujak mak gak saweue, geujak ayah gak saweue, kamoe. Lôn hai kubeuet lé nyoe, kamoe noe, kamoe deh, lé meugeudeh kai musoh geulang teng, dang-dang jeuet kah geulang teng. Nyan alasan mandum. Meunyoe bit ka tajak beuet geutulông tanyoe lé Allah dan insya Allah Taala geupeumudah urusan. Wal ghanimah, Allah Taala Maha Kaya. Ghanimah. Ghanimah nyan peue? Kekayaan yang tak disangka-sangka geubri lé Allah. Dan na teungku watée nyan, keu peungalaman. Lôn nunggu nyoe adé-adé lôn santriwan dan santriwati nyang na di sinoe, nyang neukalon lé droeneuh, lôn nyoe malam nyoe lôn duek ikeue ureuëng droeneuh. Nyoe kon keu kareuna, nyoe kon kareuna jih, tapi nyoe kursi nyang geukeubah lé panitia, meja nyang geupeuduek lé panitia adalah teumpat geutanyoe untuk tapeugét acara. Kon lé cok keurayeuk droe dan macam-macam, hana tanyan bak lôn. Hana meurencana lôn pih. Ha, teutapi nyang lôn keuneuk peugah, lôn Teungku Burjih, lôn Abi Burjih kon lagée nyoe. Lagée kamoe kalon Burjih, kamoe watée teungoh mubuet jameun ngon gurée-gurée kamoe, nyan hana mupat tinggai geutanyoe. Dan han leubeh tanyoe murit deungon gurée teuh, teutap gurée nyang leumboi that. Adak beujai that na murit geutanyoe, teutap tanyoe nyoe murit gurée teuh. Jadi lôn teungoh lôn jak beuet jameun meuninggai ayah lôn. Putôh harapan lôn dalam dunia. Singkat cerita, dalam hai lôn pike nyan, na adék lôn nyang yatim lhée droe, na mak lôn sidroe geukeubah lé ayah. Berarti kamoe mandum peuet boh aneuëk, sidroe mak, sidroe ayah, aneuëk peuet boh, aneuëk nyang tuha lôn. Lheueh meuninggai ayah lôn, lôn aneuëk nyang tuha. Berarti lôn harus menggantikan posisi ayah. Droe lôn sidroe, adék lôn lhée droe, mak lôn sidroe, nyang udeb kamoe dalam keuadaan yatim. Watée nyan lôn hana lé jalan keuluar bak pribadi lôn, kiban cara lôn balek u Dayah Mudi. Óh watée ka seuleusai dalam masalah bayeue-bayeue utang, na ureuëng jak bayeue utang ayah lôn, lôn cok utang nyan, lôn jak lôn cok ata jibayeue lé ureuëng, lôn jak bayeue ureuëng laén lom. Ha, ayah lôn kon ureuëng gasien, gobnyan peugawée, peugawée nyan ureuëng na masa depan. Meunan jipeugah lé awak peugah, sidroe patéh that-that. Ha, sabab deuh ngieng lom wé-wé awaknyan cit.